Re le ba sehlopha sa ditaba tša leleme la Sepedi re a lamogela le babogedi ba rena ba kanala ya DTT re gaša go tšwa Studio 10 re thoma pele ka dihlogo. The loss of Prince Buthelezi has left a gaping vacuum in the IFP. Presidente ya IFP Nkosini Hlabisa ore bohwa bjo bo tlogetšwego ke mohu Kgošana Mangosuthu Buthelezi bo tla dula e le kokwane ya mokgatlo. Ba babedi ba lesomesenyane bao go gononwago go hulweng ga difatanaga tša go sepetša tšhelete ba bolokilwe ka Louis-Trichardt Limpopo. You as a person, you need to be a human being before anything else, you know, and that's how I try and live and carry myself. Dipapading mokaptene wa di Springboks ya Kolisi ore sehlopha se ikanne go šireletša sefoka phadišanong ya sebjana sa lefase sa rugby ka France. Batho beshu thobela ke lesolela madireng a letšatši le mošomi mmogo Augustine Letlalo. Presidente ya IFP Nkosini Hlabisa ore bohwa bjo bo tlogetšwego ke mothei wa mokgatlo yo a robetšwego boroko bjo bogolo Kgošana Mangosuthu Buthelezi bo tla dula e le kokwane mokgatlong woo. Hlabisa o boletše se tirelong ya segopotšo ya Buthelezi yo a hlokofetšego mafelelong a beke ka Ulundi ka KwaZulu-Natal. Mekgatlo e mengwe ya dipolitiki le yona e be e le gona go hlompha moetapele yo wa peleng wa IFP yo gape e bego e le leloko la palamente leo le gotšego kudu pele a rola modiro. Go fanwa ka tlhompho ya mafelelo seo ka ge Kgošana Mangosuthu Buthelezi a balwa le bagologolo. Buthelezi o hlokofetšwe ka masa mokibelo ge a na le mengwaga e 95. Buthelezi o hlalositše bjalo ka motho yo bonolo. The loss of Prince Buthelezi has left a gaping vacuum in the IFP, in the Zulu Kingdom, and in the South African political landscape. Buthelezi bile yo mongwe wa batho ba bagolo ka parlamenteng le go ba ka parlamenteng le baka le letelele. Go bao ba šomilego kgauswi le yena ba roya go tlogela sekgoba se segolo maphelong a bona. We learned respect, commitment, passion. Ngexesha le-COVID, utata ubengena aloge in into mask because he served this nation. Never be shaken by opportunists, hypocrites who want to educate us about our own history and the leadership that stabilized this country into a politically peaceful environment. Ushenge was not only a son of the Buthelezi family and the Zulu nation, but also he served each and every South African with diligence. He was a man who always stood out, not only amongst the Zulu people, but amongst everyone. Go hlompha Buthelezi Mangosuthu University of Technology le yona e rometše mantšu a kwele bohloko. University ye e hlomilwe ke yena. Ngwaga wa dithuto wa mathomo e bile ngwageng wa 1979 university yeo e bego e tsebja ka Mangosuthu Technikon ka nakong yeo. The community of Mangosuthu University of Technology is in grief because our founder is no longer with us. Go balapa le hula gagwe le tla dula ile le rumo dipelong tša bona. Shenge, are you really gone? Makeba, after giving us hope, did you really leave us? Thank you for all the love, wisdom, and all the little chats that I had with you throughout my whole life. I will forever love and cherish you, Nabasith. Kgošana Buthelezi o ya go robatšwa le babo ka mokibelo go mo hlomphilwe ka poloko ya go ikgetha ya semmušo ya legoro la pele.
Ka go le lengwe le ka morago ga go lahlegelwa ke maloko a senyane a lapa ka letšatši le tee le go ntšhwa ka kgang ka ntlong ya gabo go ya ka pego ke maloko a mokgatlo wa IFP ka 1991 lapa la ga Ngulube ka Soweto Dobsonville le eletša maAfrika Borwa go tlogela tša morago gomme go hlolwe moya wa poelano. Lapa le ke karolo ya malapa a mangwe a mmalwa ka hosteleng ya Simphiwe bao ba tšhabilego hosteleng go ya magaeng a bona morago ga dikgohlano le maloko ao a amanywago le ya IFP. Dintlo tše dingwe di sana le mašoba a dikolo tša dithunya tša nakong yeo. Kgwedi ya Sedimonthole go le gantsi ke paka ya meletlo, mme go ba lelapa la ga Ngulube ke nngwe ya paka e kileng ya ba utlwisa botlhoko thata fa ba ne ba bolawa ke ba go begwang e ne e le balatedi ba IFP pele ga tshimologo ya demokrasi. Dingwaga di feta 30 tse di fetileng, bao ba santseng ba itshoketse botlhoko jo ba rera molaetsa wa kagiso le go kopa maAfrika Borwa mo segopotsong sa ga Moswi Khosana Buthelezi gore go tlogelwe tse di diragetseng dingwaga kwa morago. At the present moment, I think now we say let bygones be bygones. So we forget about everything now. Ntswaki Budibe yo a neng a na le dingwaga di le 9 ka nako eo ebile a ne a pateletsega go tshaba kwa legaeng la gagwe a re o le ba batho ba neng ba ba tlhorontsha jaaka maloko a lelapa la bone. We are now one happy family. No more grudges, no more holding back to the past. It won't change today. Mannono Maine yo a ileng a tlhabiwa makgetlo a le mabedi kwa morago a re o tshwaretse botlhe ba ba dirileng bosula jo le go amogela phitlho e kgethegileng ya semmuso ya ga Khosana Buthelezi. Nna ke mo kopela tshwarelo mo modimo le ntse ke kopela tshwarelo le batho ba gagwe gore a bukulwe ke sentle ene le mo wa gagwe o roba le ka kagiso. Khabagare mantswe a history jaaka a mo presidente wa maloba wa Nigeria o gopola ka mo presidente wa maloba Nelson Mandela a kileng a tlhalosa Buthelezi ka teng. Nelson Mandela knew who Prince Buthelezi was and knew that at his core, when one looks at Prince Buthelezi, one sees a committed fighter for greater freedom in South Africa. Khosana Buthelezi o tla robadiwa boroko jo bogolo ka la matlhatso kwa Phindangene kwa ntle ga Ulundi bokone jwa KwaZulu-Natal. Re le khopetse maikutlo a lena mabapi le putšišo ya letšatši ya gore go hlwele go swerwe tirelo ya segopotšo sa Mohu Kgošana Mangosuthu Buthelezi yeo e bego e le moetapele le mohlami wa IFP ka KZN. Go ya ka wena ke bokgwa bja mohutamang bjo Kgošana Buthelezi a botlogelago. Nomorong ya rena ya WhatsApp le arabile ka gore ke re moya wa ga rre Mangosuthu Buthelezi o bone kgotso diatleng tsa morena ke be ke boa gape ke isa matshedišo a ka ko malapeng ka go farologana ke be ke boa gape ke leboga rre Mangosuthu Buthelezi ka go tsaya karolo e kgolo ka go kgobokanya setšhaba sa maZulu gore se nne seopo se le sengwe. Nna ke re ntate Mangosuthu Buthelezi ne le motho o ne a rata bogoši le setšo sa gabo ke re a moya wa robale ka kgotso tše ntši tšona di phethile mo lefaseng a robale ka kgotso a ya khutše. Ntate Mangosuthu Buthelezi e be le wo mongwe wa baetapele ba go etiša setšo pele bokgwa ba gage bo re tlo mo gopolago ka bona ke go kgokagantšha morafe wa maZulu. Bošwa bo re Mangosuthu a bo tlogetseng ke ba gore ha o le mošwa kgotsa o le motho tshwantse gore o bereke ka thata go fitlhelela se o se tlhokang. re salamogela ba babedi ba ba lesomesenyane bao go gononwago go hulweng ga difatanaga tša go sepetša tšhelete ba bolokilwe ka Louis Trichardt ka Limpopo. Ba gononelwa mmogo bao e lego badudi ba Zimbabwe, Simbarashe Machigautu wa mengwaga e 37 le Chilidzi Maluleke wa mengwaga e 36 ba bolokilwe dirapeng tša ka lefelong leo. Ba magareng ga ba lesomesenyane bao ba bolailwego mothuntšanong le maphodisa ka motsesetoropong wa LT Villa ka Louis Trichardt bekeng ya go feta.
Maphodisa a dumela gore bagononelwa ba amanywa le ditiragalo tša bjale tše di golelago godimo tša go hula dikoloi tšeo di sepetšago tšhelete ka profenseng. Go be go hlomilwe tente ka pele ga ntlo yeo maphodisa a ilego a thuntša le go bolaya bagononelwa ba 19. Maphodisa a be a bonala ka bontši ka mmileng wo o lebago motseng wa Villa. Dikoloi tše pedi tša go rwala bahu tša maemo a godimo le batho bao ba tlilego polokong ba ile ba leba dirapeng ge maphodisa a mantši a be a ntšhitše mahlo dinameng nakong ya ge ba malapa a mabedi a ga Maluleke le Machingautu ba boloka meloko ya bona. Ge tirelo ya poloko e tšwela pele, maphodisa a ile a thiba tsela ya go lefela ya Capricorn. Dikoloi ka moka di ile tša emišwa gomme banamedi ba fologa gore ba phuruputšwe. Setšhaba sa Islandskraal kgauswi le Motse ka Limpopo se latofatša Khomišene ya Dikgopelo tša Naga ka Limpopo ka go se botege le go hloka go sepetša dilo pepeneneng. Se ka morago ga gore naga yeo ba dulago go yona e abelwe mokgatlo o mongwe wo o šetšanego le dithoto tša batho le bodulo. Naga e na le malapa a go feta 3,500, dipolasa tše 34 le lefelo la intasteri. Naga ya muonona le go huma ka di-mineral e bogareng bja ntwa yeo e tlhoka go tharollo. Badudi ba magologolo ba thomile go dula mo mengwageng e 37 ya go feta ka morago gore mmušo wa maloba o ba tloshe ka Denelton. Ka 1998 lapa le lengwe la ka fase ga mokgatlo o šetšanago le thoto ya bodulo bja batho le ile la dira kgopelo ya naga. Khomišene ya Dikgopelo tša Naga ka Limpopo ile ya nea Seruane CPA naga ga mmogo le mangwalo a go laola naga ka 2017. E fela badudi bao ba dulago fa ba ikemekela gore naga ke ya bona. Ba latofatša khomišene ya go šetšana le dikgopelo tša naga ka go hloka nnete. Ba department ba mmušo ba be ba swanetše gore ba re consulte as community e dulang mo, because these people ba be ba swanetše gore ba hwetše alternative land. E seng ba ba nokele mo rena re dulang gona re tshepišitšwe dinaga re tlogetše poleke tša go lema kua re tlile le dikgomo tša rena mo a re ne dikampa. Badudi bao ba galefilego ba diphapano tša lefelo le di ditela tlhabollo ya naga e. Re sa letile re nyaka dilo tša re tshepišitšwego ka gore re fihlile mo re tshepišitšwe mašemo, re tshepišitše diphulo tša gore re tlo fuliwa, dikolo re tshepišitšwe ka moka dilo tše be di swantse re di dirwe ka semotho, le rena mo re tshepišitšwe dilo tšeo re tlo di hwetša. Modulasetulo wa Seruane CPA Koos Madisha o rolatetše ditshepedišo tšohle tša maleba tabeng ye. Go sa le bjalo, Khomišene ya Dikgopelo tša Naga ya Selete ka Limpopo e re tla rerišana le Seruane CPA le baetapele ba Islandskraal go rarolla bothata bjo. Basadi ba tšwela pele go itemogela ditlhohlo diintasetering tše mmalwa tšeo di tletšego ka banna bjalo ka ya dinamelwa. Ba bangwe ba re ba ikwa ba gatelelwa le go tšhošetšwa. Seo se tšweletše nakong ya dipoledišano tšeo di bego di nepile go matlafatša basadi ka lekaleng leo. Kgoro ya dinamelwa ka Free State e re se ke go netefatša gore basadi ba kgatha tema ge go itla tabeng ya tlhabollo ya melawana le tshepedišo ya go dira diphetho. Tshegofatse Galeboe o qadile go kganna dibese selemong se fetileng. O re lerato la go kganna o leng ka ho ntate wa hae eo le yena a neng a kganna dibese. O bua ka moo basadi ba sa tshwarwang hantle ka teng ke banna, empa o re basadi ba se fele pelo. Difficulties or challenges tse re kopanang le tsona ke batho ba bontate ba re undermine some of batho ba bomme le bona be le gore they don't believe in themselves. Banahana le ba bang they don't believe in themselves. Industering ya ditekesi basadi ba re bankelwa diphemiti kapa mangolo a ba dumellang ho kganna ka mahahaba. Ba bang ba boetse ba re ba tshoswa. Ke ipatletse ntlo se ke le mo ka iketsa dikoloi fitlela di ba 7 ke se ke le mo ya motho wa ke ka lebitso la lerato ka mora 3 months re ka ta o signa le o na nshapa anga jolo ka ntša ambetsa ang abuse ho fitlela a qetella re ya di divorce re shera dikoloi tsaka. Basadi ba kgothaleditswe ho iketsetsa diphuputso tse felletseng ka ha menyetla yona e le teng.
ho hlaloswa ha lekala lena le phatlalletse haholo. Batho ba bomme ba tshaba haholo kena industry ya di-truck ka baka la mosebetsi o hlokehang ka mehla le matsatsi hore o etse bonnete ba hore truck ya hao e maemong e tlamehile e tsamaye ka ona. Ha re ntse re etsa ditsela ka mo re nka bona bomme bana ba rona re bua le batho bana ba fumane mesebetsi ya ditsela hore fang bomme bana mosebetsi o na le tipa lorry o na le truck ena ya metsi o na le yellow fleet. Basadi ba boetse ba kgothaletswa ho sebetsa mmoho ho hlola diphephetso tseo ba tobanang le tsona industry ena. Makgala Masiteng, SABC News, Bloemfontein. Bjale a re boneng ka boripana gore mebaraka e be eme bjang ge JSE e tswalela pijana ka iri ya bohlano. Ranta e fokotše ge e bapetšwa le ditšhelete tša dinaga tše dingwe tše kgolo. Tšhupane ya theko ya dišere ka kakaretšo JSE le yona e fokotše kudu-kudu ka lebaka la dišere tša gauta. Theko ya dirafia e fase ntle fela le ya oli. Tša dipapadi, ditlhotlho tša go swana dipapading tša mogopo wa lefase wa rugby ke segopotšo go dihlopha ka moka tšeo di tlogago di nyaka mogopo wo gore di ile tša swanelwa ke go fenya mapheko ao ba ilego ba kopana le wona. Mokaptene yo a tletšego ka tlhohleletšo wa sehlopha sa Afrika Borwa Siya Kolisi o fodile morago ga kgobalo e šoro ya lengwele go etapele sehlopha sa gagwe go kgatha tema tournamenteng ye ya 2023. Go sa le bjalo, beng gae France ba amogetše mokaptene Anthony Gelonge yo a builego morago ga kgobalo ya go šiša ya lengwele pele ga papadi ya bona ya bobedi kgahlanong le Uruguay go sasa. Shedi e kgolo e go Siya Kolisi yo mengwaga morago ga go belegwa ka Zwide Eastern Cape a etapele le go iša sehlopha mafulong a matala ka 2019. Lefase ga se le lebale ka ga katlego yeo e fela go Kolisi nepo kgolo ke go šireletša maemo a bona a bonkgwete gore ba fenye sefoka legala bone. Gape o tlhotlholeditše babega ditaba ka bohlokwa bja moya wa botho ka France. You as a person, you need to be a human being before anything else, you know, and that's how I like, try and live and carry myself. And we come from a nation where you think of we before I, and I think that makes it easy for me just to keep grounded. Go sa le bjalo France ya amogetše mokaptene Anthony Gelonge yo a bilego le kgobalo yeo e tseneletšego ya khuru pele ga papadi kgatlhanong le Uruguay ka Labone. Cette Coupe du Monde, je voulais bosser. Le kgono ke buile go ba karolo ya phadišano ya lefase pele ka mokaptene ke ikwa ke thabile e bile ke le motlotlo ke tla šoma ka thata go thuša sehlopha go fenya. Une énorme fierté pour moi et France e fentše All Blacks ka dino tše 27 go tše 13 papading ya Pulamadibogo ya phadišano ya lefase ka Paris ka Labohlano. E fela mohlahli Fabien Galtier o re phenyo yeo e bile tlhohloletšo ye kgolo ya sehlopha sa gabo. essentiel, un cœur gros comme ke tše dingwe tša dihlopha tšeo di nago le bokgoni e fela ke dumela gore ba tla šoma ka thata ka ge ba na le kganyogo ya go fenya. donc avec ka morago ga papadi kgatlhanong le Uruguay, France e tla itukišetša go nkgišetšana makgwafa le Italy ka diphalane. Bagešo di felela mo gopolang gore ditaba tša rena di a hwetšagala go marangrang a dikgokagano gomme le ka kgathatema matlakaleng a Facebook, X, YouTube, išita le nomorong ya rena ya WhatsApp. Ba sehlopha sa ditaba tša Sesotho ba tla lefa tšona ka iri ya seswai mo go SABC 2 le go DTT go sasa. Lebeseng ka dimeng o latela ka kakanyo ya maemo a boso Thobela.
a ko lebo ga je di re lebele ka kanya boso boshego mjale hono re lebeletse gore go tla ba go hlokile ba gariana ga Africa Borwa ka ngwedi wa letopanta re lebetse di karolo tsa Western Cape maro a tla ba go apeshitse ba gariana ga Africa Borwa di kgonalo tsa dipula tsa metshara-tsharane di karolo tsa province ya Limpopo ka diperesente tse 30 le tsa tshila go sa sala gona re sa itemogela di kgonagalo tsa maro a tla ba go apeshitse di karolo tse dingwe tsa province ya KwaZulu-Natal le gore togola province ya Limpopo le Gauteng mo go tla ba go apeshitse le ka di gudi ge le ba gariana ga Africa Borwa bontse go tla ba go hlokile ge se fela di kgonagalo tsa dipula ka diperesente tse 30 gona ka kwa la motse Kapa go boshego mjale hono temoshie re tlitse go ke ba kakanya boso ba re bontsha ka dikgonagalo tsa maphotho a lewatle a moya o montši o tla ba o tlakile dikarolo tsa Eastern Cape go mele go sa le gona dikgonagalo tsa go phulega ga mello ya hlaga go me badudi ba ile tsa gore ba se tlhotlheletse mello ya hlaga dikarolo tsa gona ka Kola Free State le dikarolo tsa gona ka kwa go la bo Apintene gona ka Northern Cape digrata tsa di-temperature tsa rona tsa go sa go bontsha go tla ba go fodile ga magare mo go tla ba go apešitše maru dikarolo tsa Johannesburg le Pretoria ke tsa 23 Prongorsburg ke tsa 22 ka province ya Limpopo go bontsha go tla ba go fodile ka Mokopane ke tsa 23 Mosina ke tsa 25 le tsa 23 ka Mokatho ya Ndoledzaneni mo go bontsha go tla ba go ruthela ga magareng province ya Mpumalanga go tla fola ka Lydenburg Mhluze Middelburg le gona ka Mbombela ifela go tla fisha ka Sekhukuza ka tsa 33 province eo ka KwaZulu-Natal province eo ka moka go bontsha go tla ba go fisha ka Pietermaritzburg le Vryheid ke bontsha e le tsa 30 mo go tla ba go hlabile le tšatši le ka Ladysmith ke tsa 20 senyane Eastern Cape province eo ka moka go bontsha go tla ba go fodile Makhanda le East London le gona ka Maletswa ke tsa 20 seswai ka Cradock Western Cape province eo ka moka go fodile ka Cape Town re lebetse di kgonagalo tsa dipula di a theosha digrata tsa di-temperature rena go ya go tse 10 le ka Mossel Bay le 10 senyane le go ya Beaufort West ke tse 20 ka Northern Cape 27 ka Apintene mo go bontsha go tla ba go fodile ka DR le ka Carnarvon Sutherland mo go tla ba go apešitše maru falele Free State province eo ka moka go bontsha go tla fola ka Bethlehem le gona ka Fixburg e fela go tla ruthela ga magareng ka Sasolburg le ka Bothaville le dikarolo tša gona ka Kogola Velcom a re lebela province ya Northwest province o bontsha go tla ba go fodile mo go bontsha go tla ba go fisha ka Tosca le ka Taung mo go bontsha go tla ba go fisha dikarolo tše dintši tša province eo ka Klerksdorp le gona ka Rustenburg ke tša 20 ka tsona tše ka kanya boso bošong bja lehono go tša go nna setlogolo sa baina tau ke re mmogo